Tutorial cara menggambar, cara mewarnai mata. Pertama, aku malas bikin matanya, jadinya aku pakai di partial. Oke, kita tunggu. Malele mama yo. Nah, ini ada ice. Kita pilihnya yang ini. Kasih besar, nggak usah. Coba kayaknya di atau stabilisator. Ya, iya bu, iya benar sih, kan? Oke. Bukan. Gimana sih? Oh, kok 0 berarti. Ke 0 guys, supaya tengah-tengah. Nah. No. Astaga. Oke. Nah, dari tadi kayak aku mau putar sih. Salah. Ya udahlah, pindah ke secara manual lah. Oke. Nah, oke, udah benar. Jadi aku tuh mau kasih warna mata apa ya? Tada! Warna biru. Jadi aku mau pakai warna ini, yaitu warna biru. Ya. Oke. Tut. Nah. Terus kita butuh tut. Nah. Pertama kita kasih gelap-gelapan di sini. Oh, tidak ada iklan. Oke, mantap. Jadi, nah, mantap bosku. Oke. Ke airbrush normal. Tadi aku pakai itu pen fade ya. Nah, kita kasih hitam banget yang di sini supaya itu kelihatan itu gelap banget. Nah, gitu. Nah, selanjutnya kita ke deep pen kasar. Nih. Jadi kita itu bikin pupilnya seperti ini. Oke. Kedua, kita butuh cahaya yang agak cerah sedikit untuk bikin ininya nih. Apa sih, aku gak tahu namanya. Yang tahu tulis di kolom komentar ya. Nah, terus kita itu ke sini. Nah, kita ke pen fade, dan pen fade-nya kita kasih caranya gimana ini?
Jadi, nah, kita itu ke menambah, guys. Nah, supaya kita kasih agak terang sedikit ya. Agak terang gimana? Oke. Apakah ini enggak? Nah, jadinya begini. Nah, sekarang kita bakal kasih ke anunya. Tuh. Mantap. Nah, terus kita atur ulang. Nah, atur ulang. Kita sekarang di sini main opacity ya. Di sini kita main opacity. Nah, di sini kita tinggal main opacity. Nah, jangan semua penfet, harus eye boost juga dong, supaya kelihatan menyatu gitu. Nah, oke. Nah, terus pupilnya kita kasih begini-begini nih. Kayaknya jangan deh. Sekarang kita bikin silau-silaunya, terserah silaunya kayak gimana. Nah, di sini kita kasih coba aku mau kasih sesuatu yang kayak gini gak sih? Nah, kayaknya gak usah deh. Tada. Bagus gak guys? Nah, sekarang kita gak usah. Oke. Kita butuh ini. Jadi kita butuh ini. Nah, kita sekarang butuh ini. Nah, yang penting kita itu gak usah kena. Nah, oke. Mbak, kayak kita gak usah. Oke, kita tinggal matikan tongkat sihirnya. Boom, jadi. Wow. Tinggal kita kasih ini. Jadi kita itu butuh ini.
Kita cuma main opacity aja, guys. Ingat, main opacity. Udah. Dadah. Oke, bye-bye guys. Semoga video ini membantu. Dadah.